Jinda Gubar Abraham Chodu Shebagu Israel da Arab Gekab Nite Arab Emirates Shikri Tha Behran War Günden Chinki Delam Zubateni Sinzi Donald Trump ki Chinde Siju ki Jungje Nenga Cheshulam Ziche Shimbare. After decades of division and conflict, we mark the dawn of a Longo Chuta Mambor Genda da Zunyo Chumbe Jela Nganzu Kisha Yuju Liu Sawashi Gozu Yu Longo Chuta Mambor Palestine Gekab Shik Mula Tembe Mache Pardu Arab Gekab Soda Israel war Shidi Sota Mapa Tasu Sun Yobati Chudun Ti Yuatan Yu Israel ta Arab Kimse Gekab Namki Tumonki Dawo Iran la Dongle Chigi Yoba Chungi Yobata Demtun since Joe Biden keep Israel Mulen Shaking Gekab Kangman Gugreji Jo Yobatang. Also, I believe that Israel has to be prepared. Tadung Israel ki Tuen Tambe Gekab Niki Tabla Ngunjur Yonjur Chale Nangoba Yije Chig Yoji Song Yu. Gusha Biden ki Nidon Jungalor Iran Tanyam Dushabe Chudun la Gertu Zison Shugu Yemba Kelena Yu. Nidon Jogelor Sensi Trump ki Chudun Tine Ari Chirden Yu. Ngeja Iran ki Duren Tseriba Toshu Shiksebe Jela Chudun Sorne Tumi Kabucha Yu. What I suspect will happen is Ari Potan Kabe Mise Tunge Chumbe Jela Gunzu Namebata Iran ki Israel la Zumzu Yu. Nye Topani Kasem Soleimani Sebe Jela Iran Chikdu Shunki Rana Susu Tse Sungne Debashin Biden Zingyun Lekyur Gune Dene Konki Kenga Jo Tumila Dagure Tada Iran ki Ari Yinare Israel Yinare Sukhanda Nyamdu Ma Zingyun Nuba Dangi Mebre. Gushab Trump ki chi gegab ki pyori choda mi gerbe delam shizar shade gende zundu nang yu. Gushab Biden ki tunjo gegab namda dewa chede gegab mangbo nuba nyambung ki tablam tenju yenba tsuba cheken yu. Amerike siju ki mangshine yuwa tepju tsuba cheken mebre. But certainly a different tone. Denden dangta delam bencho mindaware tegu ki duwa mi top dangta mangsu tonye wandam ki nedun tingi la yangyar ari keshimbu tsigyu yimbar gaju cheshi yu. Kombe shu chimbu madonna ya gyabgyo nyungtar togyu rewa cheshimare. Gushab Trump ki sumbatan dawa gushab Biden ki Al-Qaeda da kachi jigyu tsokbar mikse sungju mado gisha yuru da Afghanistan na zordu mebe ma tsamsha yu kenlena yu. Saudi Netibe Yemen ki mala gyabgyu tsamche yu yinbata. Nedun yeshibatsu sani su mami nyungtu dona jenje shagyu yinba jugu yu. That could be a lessened influence in the Middle East. Kishar tu shuken nyungtu jugu yinbata ISIS jigu tsokpa gyala gyasibata kisha tu nganzu dawutsu shuken lepsibaten sanglor senzin ki gongshe nangyoba ledun mangu chagyu. Kusha Biden ki gen shegu zu ne dawa kashi ki ring la gegam na ngongo menkab wonjin chegu tsube neyam donglen ki ledun kala mi suka yu yinba namba tungu yu. Chinde ki ledun namzo chisi chungchir gen gu yu yinbe Kusha Anthony Blinken ki konda nyamtu longo nishu tsam chale nangyo we kabla kisha ki siju sundan le Egypt ta Iraq, Syria, Libya tabur jumde yagdu naso chunyo yobajedu.